O butharnai rok eba khe kok sichajaknai borok busu jotoi arrest wngkha eba khe police rokni bwkhaktwi busu saimano. Kha khamani bisingtwi phano tamni bagwi hwnba chwng tini nugwi mankha miyani simi no chwng belai pailaiya wnglaijak. Chini wanjwi ni bisingo chini o 46 Bidhan Sabha o first chini Tipra Mothani bana rom phainai chini Pranajit Namasudra, ang belai kheno kha khamo. Bono tini chwng ma harika, tamni bagwi hinba jotto thansani dige naharwi tini TCF hinwi bo khoroksa, TCF ni bo member hinwi bono chongjak, phiyaba chwng tini bono kumajak. Belai kheno kha khamo. Omo hai khaino bo khoroksani bupha, khoroksani bwsai wngwi tini kumajak. Hai phano chwng mungsa phano khlai manya. Emonki bono chwng tini sonman rinani porjonto chini khomota kwrwi. Chwng Erarparni simi Kamalpur obdi thangwi chwng mora sora twi khai bono sonman khlaiwi chwng riwi lama botok phailainani siring siring khlai hinwi chwng thanglainani nailaikha. Phiyaba chwngno Erarparo proshasonni bisingtwi khlaiwi, Election Commission ni bisingtwi khlaiwi, DM ni bisingtwi khlaiwi chwngno atok khlaijakkha. Atok khlaimani bagwi chwng tini thangwi malailiya. Chini bwrwi rok belai kheno usrup laikha thangnani bagwi, hai phano lama rijakliya. Sago bo dukhu manjakha chini bwrwi rok, prai 15-20 jona sago dukhu manjak baikha. Aboni bagwino chwng tini chini justice chwng manya kunu khetre phano. Tini proman khlai rikha, sabo sampradayik, sabo sampradayik ya. Tini proman khlai rikha je Pranajit Namasudra hinwi khoroksa chini borom gwnang takhuk, bo chwng bai tini Tipra Motha o join khlaiwi samung khlaimani yagulo bo tini sampradayik hinwi tini bono bwtharwi mankha. Borokni wanjwi bosongni, borokni BJP ni RSS dol rok bono tini bwtharkha hinwi chwng oro proman mankha. Chwng taibo bwkha kha nango, borok chwngno sawi tongo je chwng proshashan rok chwng arrest khaikha hinwi, phiyaba chwng tabukbo keboni mukhang nukya kho. Norok reporter rok no bo ang koinani muchungo, norok thangwi nugwi de manno, norok thangwi jasai khlai de manno. Tini Pranajit Namasudra je bwtharnai no je borok arrest khaikha hinwi, borok je bumung sawi tongo, borok mitha kok sawi tongo, mitha kokni jobab chwng naio, chwng khna wngya khai sonoini bisingo chwng SDM office o bo chwng haino hai chwng thangwi yakonai chwng o jaga memorandum joma rilainai, boni bono chwng harimani aboni bini je bono bwtharnai rokno, bini culprit rokno chwng romnani bagwi chwng 24 ghonta time ni bisingo jate romya hwnkha khe abo chwng Tiprasa rokbo, jara Tipra Motha khlai tongnai rokbo, TCF hinjaknai rokbo kebo achugwi tonglak, ahai hinwi ang ani khadukma ang norokno janogo.